أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. Sayyidina Umar lawan Sayyidina Ali harat kada? Eh, Umar, Ali, pabilanya tadapat kena urang ngarannya Uwais Qarani, nyawa dapati urang nitu dan nyawa minta doaakan supaya mati baiman. Artinya urang nitu mustajab doanya. Buruk banar mancari nang badua ni. Dapat sakalinya di hutan. Tu gin tuhuk banar baindah. Masalah dipadahakan Nabi, asal dipadahakan Nabi ada cirinya di sini, katiak sini nah. Ada campah kudung sebuting, asalnya seikungan awak, lalu habis tinggal sebigi. Takunakan di kampungnya, adakah sini nyaman Uwais Qarani? Ya ada, itu bubuhan ulun. Pian siapa? Aku Umar ibn Khattab. Ini pang Ali bin Abi Thalib. Baapa pian ini mencari ini tuh? Ulun ini badoa samunyaan mudahan mati Uwais nitu. Sabab ulun bisi kulawarga nang bangaran Uwais ni supan banar, malu banar. Sampai kulawarganya marasa malu bisi kula ni, bisi Uwais. Ha? Dan diumumakan oleh kulawarganya, siapa tadapat Uwais, hamputi lawan batu. Apabila batunya gonol, unda mambari kacang banyak lawan gulaan. Apabila batunya halus, dikit aja. Napa ada kananakan mahamput bagagonolan batu. Ujar Uwais, ding, mun handak mahamput jua ding, nang halus-halus aja batunya. Kasian kaka. Tidak tahu, yang penting kacang banyak. Sarampak masakali mulai kulawarganya sampai nang lainnya. Jadi Uwais ini sahajaku pindah ka hutan supaya urang jangan badosa lagi, aku pun jangan badosa lagi. Sama-sama salamat sudah, bukah ka hutan. Minta. Sampai itu dicari, eh, di mana inya? Inya di hutan, di hutan mana tahu ah? Masuk Sayyidina Umar, Sayyidina Ali mencari. Tadapat ja nih, urang batunduk aja mintu nah. Rupanya nih pulang iya banar sawu mantah. Artinya napa jar kita? Kada tapi putih banar, kada tapi apa, anu banar, tapi ya, anu jar kita kulit sawan lah. Eh, anu ta, rupa ta, anu jua mintu nah. Urang ta tinggi sedikit, kurus aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu, ikam siapa? Abdullah. Abdullah benar, hamba Allah. Ngaran nang dingarani uma ikam, Uwais. Nah, aku minta doakan lawan ikam supaya aku husnul khotimah. Supaya mati syahid, husnul khotimah aku. Ujarnya Uwais, lain Uwais ulun tah. Banyak nang bangaran Uwais tu banyak, lain ulun. Nabi mamadahakan cirinya di katiak ikam ada sabigi panyakit campah kudung. Bukaakan. Umalah jar, yaka kada Rasulullah nih nang baucap nitu ulun kada purun manampaiakan katiak. Sabab pian ni ahlul bait, ahlul kisah. Sampian ini sahabat mintuha oleh Rasulullah. Sampian ini ahlul kisah, zuriat Rasulullah, apa, ya, kerabat Rasulullah dan menantu Rasulullah. Tagal lantaran Rasulullah ucap, ayo bukaakan eh, pas ada sini sabigi. Lakasi doakan, lalu berdoa, mudahan mati syahid. Sudah, nah, imung badadua kabul sudah, ajab. Uwais, kita badapatan kena di mana pulang yuk? Ujar Uwais, mudahan di surga aja kena. Ini zamannya lain sudah. Zaman badadapatan lain, lain zaman badadapatan lain. Di zaman Uwais itu sudah fitnah. Nang ini kena manampaiakan ilmunya kan hebat, ujub. Ini kena merasa kadada ilmu, merendah, merendah lawan nang ini terpaksa, kada bagus dulu, paham? Ya kan? Ini kena pakaian baagak, ini kena baagak lagi, tazayun, puput. Nah, ini nyambat jurang, nyumpah jurang, pas. Liqa'un nas laisa yufidu. siwal hadaya min tibin wa faqat. Nah, itu. Jadi, ya, sudah. Apa Umar? Sayyidina Umar matinya napa? Sayyidina Utsman. Sayyidina Umar mati apa? Hah? Nah, Sayyidina Ali. Nah. Padahal urang pemerintah tinggi kalu nang badua ini, Amirul Mukminin kalu nih, ya kah? Disuruh minta doa lawan rakyat jelata nang bilang kasing rantian dapat napa? Bala. Kapala saring ganalan, parut saring ganalan, bahu saring ganalan, nang manyandangnya siapa? Batis. Batis tu di atas kah di bawah kah? Nasib. Dereeh-dereehnya. Hah? Nah, jarnya bajalan tahu lagi. Kawalnya si Ucil, siapa ngarannya? Ganal banar kalu awaknya itu. Batisnya gitu loh, manyandang. Minta ya kah? Itu ya. Innama tunsharun wa turzaqun bi du'afaikum. Laula sibyanun rudda'. Ha? Wa syuyukhun rukka'. Wa bahaimu rutta'. La subba alaikumul bala sabba. Jikalau kadada kananak nang masih neke, nenen, jikalau tidak ada urang nang tuha-tuha, nang katuju nah baibadat, sumbahyang, badoa, jikalau kadada binatang nang marayap-rayap di bumi, niscaya langit ni belah sudah, pecah, gugur, tasampuk lawan bumi, hancur semuanya. Cuma lantaran tihangnya kiamat ini, talu golongan ini. Lalu syuyukhun rukka', yaitu muallimun nas al khair. Wa humul ulama billah wa bi ahkamillah wa bi asrarillah. Sibyanur rudda' talabatul ilm. Inya masih nyusu nang gurunya. Bahaimu rutta'. Bahaimu rutta'. Napa bahaimu rutta'? Nah, itu pang tadi, yaitu urang susah-susah nang manjadi pambantu bagi si muallim dan muta'allim. Itu pahaman nang lain. Ya, kada nang ini hancur am sudah. Jadi tungkatnya langit nang kaitu. Tapi Bah, macam apa? Jangan lupa hasbunallah wa ni'mal wakil 450 kali, jangan kurang sahari samalaman. Hasbunallah wa ni'mal wakil 450 kali. Sasudah itu sambungi, fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin, sakali, lam yamsashum su', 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 tujuh kali. Hanyar wattaba'u ridwanallah, wallahu dzu fadlin azim. Itu seterusnya mulai kita mendangar baca malam ka siang kah. Sekali aja, ada nang malam sekali, siang sekali. Hasbunallah wa ni'mal wakil, 450. Kemudian, fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin, sekali, Lam yamsashum su, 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 lam yamsashum su. Wattaba'u ridwanallah, wallahu dzu fadlin azim. Ya kah? Nah, itu dari Guru Haji Saman Yusuf, dari Guru Kasyful Anwar, daripada Sayyid Bakri Syatha. Mbah itu kada tahu lagi ke atasnya siapa kah? Nah, itu. Lawan qasidah, tapi balum tentu aja, insya Allah qasidahnya kena handak dita'liqat dulu, mah dita'liqat hanyar kena dianu lagi, insya Allah. Itu ya latifan bil ibad. Balum tuntung ta'liqatnya setumat, insya Allah. Insya Allah ada 2-3 hari ini tuntung ta'liqat kena dianu, dicetak, dianu. Nah. Ta'liqatnya itu. Apa itu? Ya latifan bil ibad, ultuf bina wasqil bilad, warham abidak ya jawad, qabla tabarrum wal fasad. Habis apa lagi? Ad-du'a silahul mu'min. Apalagi jar sidin tadi. Wa man ishtadda hirsuhu. Sudahlah tadi. Ya kah? Nah, 'alal mal faqad ta'arrada bidzalika li akhtarin 'azimah, bahaya. Wa baliyatin jasimah illam yahfazhu Allah wa yatadarakhu bi rahmatihi, wal madhmum minhu bil jah wal mal wa minal hirsi 'alaihima syiddatu dzalik wa ifratuhu. Nang dicela daripada pangkat dan harta itu liwar lobanya tu liwar banar. Hatta yatlubahumal insan wa yatasabbaba fi husulihima bi kulli wajhin yumkinu min jaizin wa ghairi, sehingga sampai-sampai handak mendapat yang demikian itu bukan daripada hanya apa, anu, jurusan nang semestinya. Wa yasiru bihima fi syughlin syaghilin anit tafarrugh li ibadatillah wa dzikrihi. Dan sampai daripada maurusnya itu, sampai kada ingat lagi di sumbahyang subuh kada, sumbahyang maghrib johor kada, nang diurus nitu aja. Nang di utak, nang dipikirakan, nang dipender, nitu aja. Kada tapikir lagi nang masalah sangu mati. Nah, itu ngarannya liwar ngarannya itu. Wa kama yaqa'u dzalika katsiran li ba'dil maftunin al-ghafilin 'anillahi ta'ala. Fa amma man talaba dzalik bi niyatin shalihah, adapun urang nang mancari harta dan pangkat dengan niat nang baik, lil isti'anah billah, untuk mempertahankan kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, untuk mempertahankan Quran, hadis, ijma, qiyas. Apabila untuk mempertahankan nang ampat ini, wa siyanatid din wan nafsi an ta'addid zalimin wa anil haja ilan nas, wa lam yasytaghil bisababi dzalika an ibadatillahi ta'ala wa dzikrih, wa lam tufariqhu taqwa wal khauf minallah, fadzalika mimma la ba'sa bihi wa la haraj fihi, insyaallah ta'ala. La ba'sa jua. La ba'sa jua. Wa ala kulli hal, fa qillatul hirsi alal jah wal mal wa tarku raghabati fihi aslamu, ya kah? Wa ahwatu wa aqrabu ila taqwa wa asbahu bihudas salafis salih. Fa amma syuhu wal bukhlu fa qabihani muhlikan, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Situ ja. Ampun maaf, Al-Fatihah. Wa ma raja'a illa bi 10,000. Qala, wa kana lahu jariyatani ittakhadhahuma hatta idza ja'ahu al-qabru saqata fatrabaqa ala sadrihi wa ala rijlihi qabla an tatafarraqa a'dha'uhu wa mafasiluhu fayamuta. Yazid Ar-Raqasyi berkata, telah keluar Nabi Daud alaihissalam pada satu hari bersama-sama manusia, mamadahi ia akan mereka itu dan menghabarakan habar-habar neraka. Maka keluarlah pada satu hari bersama-sama 40.000 orang. Mati di antara yang 40.000 itu 30.000. Nang buliknya, nang masih hidup hanya 10.000. Kemudian Nabi Daud bisi jariyah ada dua, yang dijadikannya jariyah itu tadi khusus meurus apabila datang penyakit khauf itu di dalam hati sidin, dan sidin itu langsung jatuh ke tanah lalu bergerak-gerak. Maka dua jariah inilah yang duduk di atas dada sidin dan di atas dua batis sidin, takut kalau-kalau anggota sidin itu tapaculan cacupuannya, kena mati. قال ابن عمر رضي الله عنهما: دخل يحيى بن زكريا عليهما السلام بيت المقدس وهو ابن ثمان حجج، فنظر إلى عبادهم وقد لبسوا مدارع الشعر والصوف، ونظر إلى مجتهديهم قد خرقوا التراقي، ya kah? وسلخوا فيها السلاسل وشدوا أنفسهم إلى أطراف بيت المقدس، فهاله ذلك فرجع إلى أبويه فمر بصبيان يلعبون فقالوا له: يا يحيى، هلم بنا لنلعب. فقال: إني لم أخلق للعب. قال: فأتى أبويه فسألهما أن يدرعا الشعر ففعل، فرجع إلى بيت المقدس وكان يخدمه نهارا ويصبح فيه ليلا حتى أتت عليه 15 سنة فخرج ولزم أطوال الأرض وغيران الشعاب، وغيران الشعاب. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma berkata, telah masuk Nabi Yahya, anak Nabi Zakaria alaihimassalam, ke Baitul Maqdis. Waktu itu umurnya masih 8 tahun. Maka ia memandang kepada orang-orang yang beribadat di dalam Baitul Maqdis itu. Sesungguhnya semuanya memakai akan pakaian-pakaian daripada bulu. Dan memandanglah Nabi Yahya kepada mujahadah mereka itu, sampai-sampai melobangi mereka itu akan tulang-tulang gulu. Dan mereka itu selalu memasang padanya akan rantai sampai mengikat diri mereka itu sampai kepada ujung Baitul Maqdis. Maka maharulah kejadian itu akan hati Nabi Yahya. Buliklah ia menuju abahnya dan ibunya, Nabi Zakaria. Nah, maka di tengah jalan terdapat lawan anu kananakan-kananakan yang sedang bermain-main. Ujar kananakan lawan Nabi Yahya yang masih berumur 8 tahun, "Mari kita bermain-main." Jawab Nabi Yahya, "Aku bukan diulah Tuhan untuk bermain-main." Maka datanglah ia kepada ibu bapanya, menanyakan kepada keduanya supaya ibu bapanya memberi pakaian daripada pakaian bulu. Maka ibu bapanya memakaiani. Bulik ia ke Baitul Maqdis, maka ia menjadi khaddam di Baitul Maqdis itu seharian dan malam sidin itu subuh, ya kah? Sampai ke malam. Nah, sampai ke subuh juga. Sehingga berlakulah atasnya umur 15 tahun. Jadi dari 8 sampai 15 berarti 7 tahun kaya itu. Baru keluar sidin dan lalu melazimi akan gunung dan goha-goha yang ada di antara dua gunung. فخرج أبواه في طلبه, maka Nabi Zakaria mencari, "Mana anakku?" فأدركه, sekali terdapat, على بحيرة الأردن. Sekalinya ada di sungai Urdun. وقد انقطع، وقد أنقع, ya kan? رجليه في الماء, sungguhnya artinya obahlah dua batisnya itu karena artinya diandak di dalam banyu. حتى كاد العطش يذبحه, sampai-sampai sidin itu hendak mati kehausan. وهو يقول: وعزتك وجلالك لا أذوق بارد الشراب حتى أعلم أين مكاني منك. Ya Allah, saya bersumpah dengan kebesaran dan kemuliaan Engkau, kada handak minum banyu nang dingin kecuali ulun dapat penjelasan dari pian, wadah ulun itu di mana. فسأله أبواه أن يفطر على قرص وكان معهما من شعير ويشرب من ذلك الماء. Abah dan uma sidin itu membawakan makanan roti dan banyu. Supaya Nabi Yahya nang umur sudah 15 tahun itu berbuka makan dan minum. Fafa'ala, lantaran uma lawan abah manyuruh, lalu wajib taat, ya kah? Nah, itu lalu sidin mau. Wa kaffara an yamini, padahal sidin basumpah kalu tadi. Ya kalo, lalu bayar kifarat sumpah, ya kalo. Artinya talanggar sumpahnya, ya kalo lah. Sekurang mana apa? Memberi pakaian 10 ikung urang miskin, ya kah? Atau memberi makan 10 urang, ya, ya kah? Nah, itu kifarahnya kan. Apa? Fafa'ala wa kaffara an yamin, famudiha bil birri. Iya kah? Famudiha, famudiha jua kah? Bil birri, iya kah? Maka sidin tu dipuji sampai sekarang, termasuk orang nang bakti kepada ibu dan bapak. Bakti kepada ibu dan bapak. Ibu bapa menyuruh buka, mau, bakti kada? Dalam Quran, "Ya Yahya, khudhil kitaba biquwwatin, wa atainahul hukma sabiyya, wa hananan min ladunna, wa zakatan, wa kana taqiyya." Kemudian, wa barran, wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiyya. Ya kan? Itu wa barran biwalidayhi, itu yang dimaksud famudiha bil birri, yaitu dalam perkataan wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiyan. Faraddahu abawahu ila Baitul Maqdis, maka abah sidin uma sidin membawa ke Baitul Maqdis. Fakana idza qama yusalli baka hatta yabkiya ma'ahu syajar wal madar. Maka apabila sidin badiri sumbahyang, kada kawa manahani tangis. Sampai-sampai pohon-pohon kayu, sampai batu pun ikut banangis jua. Wa yabki Zakaria, abah sidin pun manangis jua. Hatta yughma alaih, sampai pingsan. Falam yazal yabki hatta kharaqat dumu'u lahma khaddaihi. Maka sidin manangis itu sahingga barlobanglah artinya pipi sidin karena berjalannya banyu mata tadi. Jadi sungai sidin. Wa badat adrasuhu, sampai kalihatan gigi bahaman. Lin nazirin. Faqalat lahu ummu, ujar nang uma, ya bunayya wa adzinta li an attakhidha laka syai'an tuwari bi adrasak anin nazirin. Maukah ikam aku ulahakan tutupan supaya gigi ikam jangan kalihatan urang nang mamandang? Ulahakan tukupannya, maulah? Lantaran uma nang manyuruh, lalu fa'adzina laha, inggih ma ai. Sabab urangnya barran biwalidaihi, ya kah? Hah? Urang yang bakti kepada ibu bapak, pertama umurnya panjang, nang kedua rezekinya mudah, nang ketiga dibari anak bakti jua pulang. Pamilanya sabaliknya urang nang kada bakti lawan kuitan, yaitu dibari anak sikap, tatapi anaknya itu luar biasa nakalnya. Dan urang yang kada bakti lawan ibu bapa kada mancium bau surga. Padahal bau surga itu dicium dari jarak 500 tahun. 500 tahun sampai ke surga itu 500 tahun lagi sudah kaciuman baunya. Apabila urang durhaka lawan ibu bapanya, mancium aja kada, apalagi masuk. Maka di akhir zaman disebutakan oleh Nabi, hadisnya banyak banar di mana-mana kitab, di antaranya di dalam kitab Asyratus Sa'ah, artinya kumpulan hadis-hadis yang menyatakan ciri kiamat, yaitu kena banyak banar, Urang-urang nang durhaka lawan ibu bapanya. Jadi kita nih mudah-mudahan uma kita, abah kita mau lawan kita nih mamaklumi. Nang ngaran kananak tadi pang, mudahan nang tuha ja mamaklumi. Arti mamaklumi itu artinya memberikan maaf dan ampun. Nah, ya kan? Lamun kananaknya nini balum bapikir, kadada harapan cagar handak minta ampun karena inya kada marasa salah. Nang uma nang abah ini ja lagi nang manulungi dengan banyak-banyak mamintaakan maaf dan ampun. Itu ngarannya termasuk maamalakan wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Kemudian mau, فأذن لها فعمدت إلى قطعتي لبد. Maka mencarilah, عمدت قصدت, mencarilah ia ibunya إلى قطعتي لبد, kepada dua potong kain lapik sela tunggangan. فألصقتهما على خديه, lalu ditapalakan ke bujur pipi nang balubang tadi. فكان إذا قام يصلي بكى، فإذا استنقعت دموعه في القطعتين أتت إليه أمه فعصرتهما. Apabila sidin badiri sumbayang, manangis, lalu basah si kain lapik tadi, lalu nang uma ini mamacul, mamarahakan. Limbahnya sudah diparahakan karing, ditapalakan pulang. فإذا رأى دموعه تسيل على ذراعي أمه, tatkala sidin melihat, oh, banyu mataku ini sampai mengalir ka pagalangan umaku. قال, sidin bapander, اللهم هذه دموعي وهذه أمي وأنا عبدك وأنت أرحم الراحمين. Ya Allah, ampuni dosa ulun. Sampai-sampai ulun ini manyusahakan uma ulun dengan air mata ulun tadi. Artinya nang tukang tapasakan tah mama kalo, mbah tukang tapasakan kalo, artinya tukang parahakan tah. Kanapa garang nyawa jadi minta lawan unda? وأنت أرحم الراحمين. Karena urang nang arhamur rahimin itu kahada dua setengah. Sikungannya aja, pian aja. Jadi ulun kada ka lain minta. Nah, فقال له زكريا يوما، يا بني، إنما سألت ربي أن يهبك لي لتقر عيناي بك. Nak, aku ini badoa lawan Tuhan supaya bisi anak nang supaya mataku ini dingin melihat. Artinya anak itu selalu nyaman dipandang oleh mata. Itu maksudku. Sakalinya nang kaya ini panangisan. Ya kan, nang panangisan umur nang 2 tahun setahun, ini umur nang sudah 15 masih patang panangisan aja lagi. Sudah jua ya kanu dibacaakan ayat, artinya nang أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. Tiupakan ka banyu, dikulum, disamburakan,